faccio dieci salti grande vale, roba tua grande vale grande vale vai franci te tu tocca a te voglio levitarti anch'io guido dopo franci mi riprendi così o poi ti riprendo grande franci si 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 chiusi chiudi le scapole braccia vicino alle orecchie dai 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 grande franci va benissimo guido vieni qua vai è già partito devi solo riprendere vai vediamo grande daniele vai daniele deciso ok alzata decisa ora vai in push ok e puoi iniziare uno due tre in four five tieni l'assetto ci sei grande daniele tre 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 uno due great grazie guido tócatella no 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 non lo fa No, no.